Poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh kunba notun customer khan tu hoile LPG gas tu apply tu kurise hoile bi etu ID tu kina pabo, message tu bi nai. Etu para tu hoile online te kina check kurina nijor la ID tu find kuribo, nijor la ID tu pabo. Etu la opor te ekta video banai dibi na ena koi thaka karne bana laga ase. Kunba purana khan tu hoile jani thakibo, hoile bi notun khan kunba para tu hoile kineka etu online te ID tu check kurina janibo, eneka koi thaka karne bana la ase. Etu para ama khan step by step ekelog sabo. First te moikhan tu hoile Google te LPG service koina type kuribo, ena type kurina search kuribo. Ena search kurise koile niche te LPG service koina interface ena dikhai dibo, etu ke click kuri dibo. Etu ke click kuri dise koile toh next page tu ena khulibo. Etu tu hoile official home page LPG service laga ase. Yate tu hoile toh "Find your 17 LPG ID" koina interface ena dikhai dibo. Etu option ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile duita option ama khan dikhibo pari ase ki first tu hoile quick search ase, second tu hoile normal search ase. Hoile bi yate joldi pabo nimite quick search ke tick kuribo. Ena kurina niche te mobile number juntu apni para LPG gas apply kura time te, registration kura time te dia phone number tu hoile yate fill kuribo. Ena kurina niche te "I am not a robot" ke tick kurina proceed button ke click kuri dibo. Aro etu piche te apni la phone te OTP tu ahi kena thakibo. Etu OTP tu hoile toh juntu apni para registration kura time te dia mobile number etu te ahibo. Aro etu OTP tu hoile apni copy kurina rakhibo. Ena kurina next te fill kuribole ase. Etu para apni etu OTP tu hoile thik para copy kuri lobi. Ena kurina next page te apni etu OTP tu hoile fill kuribo. Yate tu hoile OTP fill kuribo. Ena kurina verified button ke click kuri dibo. Etu OTP fill kurina click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile confirmation page koina green para tick kurina thaka confirmation koina eneka interface dikhai dibo. "Your LPG ID is" koina yate 17 digit tu apni ke show kuri dibo. Etu tu hoile toh apni laga LPG ID hobo, note down kurina rakhibi. Kunba customer khan tu hoile apply tu kurise hoile bi message tu bi nai. Etu LPG ID tu kineka online te bichari kena pabo aro kina janibo, eneka huda baji kuri thaka karne bana la ase. Kunba purana khan tu hoile jani thakibo, hoile bi notun khan tu hoile etu LPG ID kina pabo, eneka huda baji kuri thaka karne bana la ase. Olop tu idea pai thakibo koina asha kuri ase. Iman jon para saise, bishi khushi paise. Aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi, thanaka.